bercampur garis putih adalah SMP Negeri 1 Pare. Majeppu pesta rakyat sempeda sienai palebbangeng ri lapungeng Andi Makkasau, iyanaritu ri essona Sattue tanggal 3 uleng 10 taung 2015, temmaka ruwa'na. Nasaba nappa mani ri taungnge engka palebbangeng gau-gau passoro cinna pabbanuae pole, rapanna gerak jala pole ri siare-are sekolah, mappamula tingka SD gangkanna ri tingka SMA. Paimeng, drum band, sere ogi, maggambara, nennia gau-gau ri lainna topa paimeng. Napoada Asisten Manajer Bisnis Mikro BRI Cabang Parepare alena Ahmad Harli, narekko gau'i palebbangeng ri tungke-tungke taung ri sining lipu'na Indonesia, palebbangeng eppa gau masero makessing, iyanaritu pawai, pengundiang, pasa, nennia panggung. Bettuanna saliwenna engka lombana, engka to getteng undia lao ri sesena pabbanua maccoe ri aroasengnge, sarekkuammengngi lolongeng kupon nainappa yundi. Engka to undia lao ri pabbanua mattabungnge ri BRI rapanna undia motoro na oto. Nengka to palebbangeng pasa-pasa wedding naonroi panontong makkaita-ita, silasa wedding mangelli, nennia panggung mancaji pappakarua'na. Acara ini adalah acara tahunan BRI secara nasional. Ini adalah acara Pesta Rakyat Simpedes. Empat item yang dalam PRS ini. Yang pertama itu adalah pawai yang berlangsung pagi ini. Yang kedua adalah panen. Ya, panen itu adalah undiannya. Kemudian pasar itu adalah yang ada sekarang ini. Setiap yang belanja orang di sini itu didiskon. Dan yang keempat tadi sebentar malam itu panggung. Panggung itu maksudnya begini, hiburan untuk semua masyarakat Parepare yang kita tampilkan. Naiya gau pesta rakyat Simpedes ri taungnge ribukkar pole ri wali kotana Parepare Dr. Topan Pawe nennia ihadiriki toi pole ri alena wakkele wali kota Faisal Sapada, Kapolres Alan Gerrit Abbas, nennia to maraja ri lainna topa paimeng ri laleng panuanna Parepare. Tim Pare TV mapparapa lao ri sese alebbiretta.